nó cúc lọ 이 코베 어커 갔다 아울레 띠길이야 먹들이 파자 sini em song akorok thoi jak noro ana om pini tira le ni netito tongle rok ani bai song oro bahai no joto no iste sakawo tongbayo oro masa mangne hani kalaijak khani tawan sokde oro buskang ni sai ungkulo kuna kana se onek borok bangu tikliya tawul muktir phekya muktir phekya ma thusi nai aya lai muktir phekya kalai ole sak be khala ai chok pone chaita ungkha kana sini session tongo TTD sini budget session hani bagai ma thusi nai jeng mani kobok nai joto sini hasten lok dongno sini bubagra dili thangjak jehetu muni bagai suina bagai je kaisa sini bagai je sini dabi rok sini mantai soktai rok sini je odhikar sini je rights obono tei kaisa jeng Malia mukti phega matsu sini kono sakang tekis sa mangpil kono dison sini Suhel Sports sini Ronel sini TW ini TikTok tonero oh sakalo tongo yo tei sini white team ni jato waders tonero tongo yo angmoro no lokaka bro rogo joton tongo yo joton jar hor kaham